Ha, konat adim lo ke? Jo. O keparhi mas chikung nep jo. Solang roi lo. Solang roi lo non itum chikung nep ponpo mane babuni parhi. Jo lake rangpong ke. Jo. Puke ne hai lo. Lasi non ok chikung nep ponpo lapensi babuni parhi pade ho. Nang lang tha. Jo, lahelo arhi jo. Jo. Lapen non parhipo. Jo, lapen non parhipo. Non ke jo. Lata iphu lo. Chikung dopik. Lata iphu lo. Ikot ke jo. Lata iphu lo. Jo. Iphu lo lata. Aha, lang chunglu mesoi ya. Oh, no, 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 no. Jo. Laso aroi lo parhi ke. Dia kali lang henta hat thakana. Oh, po the. Jo langsun ya. Langsun ne langsun ave. Jo, lake ne jirpo lo. Dek ne jirpo. Sorry lo, kadokave ta mai neli ok, mane ok parhi bang, mane paklang kedalo jo, arve jangpik jok hadi. Arve jangpik jok amat non ta arve janglok lo jo. Ok longle. Jo, non jo. Theklong ne, theklong ne. Jo, kangting lo kedam nangpo. Jo, nemai sitame arhi bonai lok lo. Longle jo. Kethe ta do, do. Jo, koson ne paklangpo dei. Nang paklangpo jo babuni. Kum ali lake, kum chiroi ali, jo. Babuni, am-i babuni. Kudu. Jo. Sono lo jo. Do la. Asomar do di, asomar jo. Lahai asomar lo. Jo. Jo. Kum ali di. Jo. Kum ali lake. Babuni po ya la. Langroipi along do. Langroi alongsi parhi lo. Labang neli arhi lo.